San Mateo, capítulo 17. Uperire, sei arahaguepe Jesús ogueraha, Pedro, Santiago, hatyvyra Juanpe, ha ojupi hikuái peteĩ yvytyru'ãme. Upépe henondepekuéra Jesúrete oñemoambue ohóvo. Hova oñepyrũ omimbi kuarahýicha ha umi ijao katu morotĩsakã ha oja jaipa. Ha peichahágui katu ohecha sapy'a hikuái Moisés ha Elíape oñemongetavahína Jesús ndive. Upépe Pedro he'i Jesúspe: Chejára, iporãiténiko ikatu roime ko'ápe. Reipotárõ ajapóta peẽme penerendag̃ua, peteĩ nemba'erã, peteĩ Moisés peguara ha Elías peguara avei. Pedro oñe'ẽ aja, ou peteĩ arai omimbipáva ha ojaho'i chupekuéra. Pe araígui oñehendu peteĩ ñe'ẽ he'íva: Kovahína chera'y ahayhuetéva, che aiporavova'ekue, pehendu chupe. Hemimbo'ekuéra ohendúvo péva, oñesũ omboja peve hova yvýre, tuicha okyhyjégui. Jesús katu oñemboja hendapekuéra ha opokóvo hesekuéra he'i: Pepu'ã, ani pekyhyje. Ha omopu'ãvo hesa ndohechavéima avavépe. Jesús ha'eñuhámante ohecha. Uguejykuévo pe yvytýgui Jesús he'i chupekuéra: Aníke pemombe'u avavépe ko pehechava'ekue. Che yvypóraisa ajuva'ekue aikovejey peve omanóva apytégui. Hemimbo'ekuéra oporandu Jesúspe: Mba'érepiko umi Moisés rembiapokapy mbo'eha he'i Elías oura'ẽvaraha. Jesús he'i chupekuéra: Añeténiko Elías rae ouva'eraha ha ha'e omoĩmba porãva'erã opaite mba'e hekópe. Ha che ha'e peẽme Elías oumahague ha avave ndoikuaái hague chupe. Pévare ojapo hikuái hese opa ojaposéva. Péicha avei che yvypóraisa ajuva'ekue ahasa asýta ipopekuéra. Upépe ae hemimbo'ekuéra ohechakuaa Jesús oñe'ẽhague chupekuéra Juan Bautista rehe. Og̃uahẽvo hikuái opavave oĩháme, oñemboja Jesús rendápe peteĩ karai, oñesũ henondépe ha he'i chupe: Karai, iporiahuverekomínako che ra'ýpe. Imba'asy ou jave chupe niko oityjepi chupe ha pévare oiko'asyterei. Hetáma péicha ho'atápe tera'ýpe. Arúniko kuri neremimbo'ekuérape ha ha'ekuéra ndaikatúi omonguera. Jesús he'i upémarõ: Ha tekove jerovia'ỹ, araka'e peve piko aiméta penendive, araka'e peve piko aikóta ndereheve. Peru chéve pe mitãrusu. Upépe Jesús oñe'ẽ hatã pe mba'e pochýpe ha omosẽ pe mitãgui. Pe mitã okuera upépete. Upéi umi hemimbo'ekuéra oñe'ẽ Jesús ndive ha'eñuháme ha oporandu chupe: Mba'érepiko ndaikatúira'e ore romosẽ pe mba'e pochy. Jesús he'i chupekuéra: Ndapejeroviapáigui tupãre. Añete ha'e peẽme pendejerovia michĩramo jepe oimeraẽva mba'erã'ỹi michĩvévaicha pejéta peteĩ yvytýpe. Ejei ko'águi, eva amo, ha upe yvyty ováta. Oimeraẽva mba'e ikatúne pejapo. Péicharõ jepe peñembo'éramo ha tupãme pemomba'eguasúvo ndape'úiramo mba'eve añoite, ikatúne pemosẽ ko'ãichagua mba'e posy. Oiko aja hikuái Galilea rupi Jesús oñe'ẽ hemimbo'ekuéra pekóicha. Che yvypóraisa ajuva'ekue ha atahína yvyporakuérapópe ha ekuéra chejukáta. Mbohapy arahaguépe katu aikovejevýta. Kóva ohendúvo tuicha oñembyasy hikuái. Jesús ha hemimbo'ekuéra og̃uahẽ rire táva Cafarnaumpe, umi viru ombyatyva tupãópe g̃uarã, oho Pedro rendápe ha oporandu chupe: Penembo'ehárapiko ome'ẽ oikóvo pe viru tupãópe g̃uarã. Ha Pedro he'i chupe: Ome'ẽ. Upéi Pedro oikevo Jesús rógape, Jesús raẽ imandu'a Pedrope ha oporandu chupe: Simón, mba'épa ndeere, mburuvichakuéra ombyatýramo viru mávarepa ha'ekuéra omope, hetãnguakuérarepa térãpa ambue tetãguáre. Pedro he'i chupe: Ambue tetãguáre.
Jesús he'i chupe. Péicharõ ningo hetagua ndaitekotevéi ome'ẽ. Péicharõ jepe ani hag̃ua iposỹ ñanendive avave tereho ýpe ha itýnepinda.